bazalwane. Singene evini. Eh la uNkulunkulu lasiphathise lona namuhla bazalwane. Eh Khona nengoma bazalwane lethi sivuse lele sivuse lele sivuse lele sivuse lele sivuse lele sivuse lele sivuse lele. Haleluya. Eh sihloko sethu sithi bazalwane Asihambe ngekwelivangeli. Haleluya. Sihambe ngekwelivangeli. Haleluya. Sihambe ngekwelivangeli bazalwane. Eh kumnandzi kuhamba ngekwelivangeli kodwa ke bowathi ukuthi nawuhamba ngekwelivangeli kunetihibe lotatitfola. Kusho ingoma yalomunye umhlabeleli uthi ngabe kawuhambi nawungadibani netivunguvungu ngoba umkhumbi lohambako ngona udibana netivunguvungu bazalwane umkhumbi lomile ngeke kungaba liphutha nawungadibana netivunguvungu umile haleluya angathi lothi ngabe tende njani letivunguvungu nato ngingafuna kushaya leto vunguvungu leti suka tiyosukela umkhumbi lomile kungaba liphutha lelibi nje ukuthi ivunguvungu ingasukuthi isukela umkhumbi lomile but nemoto bathi athi ikhonkothi na imini ikhonkotha na ihamba asihambe ngekwelivangeli bazalwane kwaba ngekwelivangeli kumnandzi kamoya haleluya kodwa kule nyama akusemnandzi ngoba inyama ifuna kwenta njani ifuna kujabulela tinto takulelifa ifuna kuthesta konke lokukhona emhlabeni kanti moya uthi asithi isokeni akusoki labadvuna bodwa-ke kusoka eh ufuna usuke usutisoke kwenteni lokungasintsandvo yaNkulunkulu haleluya eh for lokho nje uthi utisoke futhi utilumule nje nawubona ukuthi hayi lokhu akusintsandvo yaNkulunkulu eh sitawu sitawuya lapha kuFilipu bazalwane baseFilipu siqale khona nje bazalwane baseFilipu eh 2 eh verse 14 and 15 BaseFilipi 2 verse 14 and 15 eh lotholako bazalwane basifundzele eh ngiyaye ngithandze ukuthi afunze afunze ngale loudspeaker ngoba eh kudovakala kahle kungevakala ngathi eh, baku ufundzele emgodzini bakuphamile uma ufunda ngale loudspeaker kuba ngconywana eh ngoba bese kuba ngathi ngim ngim le ngikwentela phansi nangikhuluma ngalombhobho ngivakala wena ungasavakali mm. Ngifundzele bazalwane nawe sengipholile eh eh ngiyamfundzela base Philip 2 verse 14 na 15 Yentani konke ningakhononi, ningaphikisani, kuze nibe ngulabangasoleki nalabangenacala, bantfwana baNkulunkulu labangenasici emkhatsini wesitukulwane lesigwegwile nalesiphambene. Kufanele nikhanye kuso lesitukulwane njengetinkanyeti letikhanyisa esibhakabhakeni. Ngokwenzeka. Yentani konke ningakhononi, ningaphikisani, kuze nibe ngulabangasoleki nalabangenacala, bantfwana baNkulunkulu labangenasici emkhatsini wesitukulwane lesigwegwile nalesiphambene. Haleluya. Ngicela ke ufundzele linye lelangetulu. Sitokhona ukuthi sihambe kahle. Yentani konke ningakhononi. Yentani konke ningakhononi. Haleluya. Yentani konke ningakhononi. Zitha sihambe ngekwelivangeli angithi. Eh ukhonona kusona phela ngoba nakuthi yentani konke ningakhononi. Qhubeka ufunde. Ningaphikisani. Eh ningaphikisani. Ningakhononi ningaphikisani. Haleluya. Ningakhononi ningaphikisani. Nangabe nje uNkulunkulu sayikhulumile into musa ukukhonona. Shobela lapha ekhoneni lakho uthi Nkosi ngiyabonga lothi soyibonile lento. Ungaphikisi. Labaphikisako ngakutshela ekugcineni ukuthi bente kanjani labaphikisako. Eh ngicela uqhubeke uqhubeke ufunze kanjani. Kuze nibe ngulabangasoleki nalabangenacala. Ufundza konke, ufundza konke. Bantfwana baNkulunkulu labangenasici emkhatsini wesitukulwane lesigwegwile nalesiphambene. Kufanele nikhanye kuso lesitukulwane njengetinkanyeti letikhanyisa esibhakabhakeni. Haleluya. Kuthiwa kufanele sente njani bazalwane sibhaqe singabonakali. Sikhanye. Yebo sibonakale. Sikhanye sibone kusho thina ukuthi asikhanye. Into lekhanyayo ngilibonakalako. Haleluya. Ngilandzela ukuthi bazalwane la into lesisa ukuthi sikhone kuhamba ngale kuhamba ngale ndlela elivangeli eh sisakhona kakhulu. eh ukuthi yini lesisa lapha kufanele sinasiba sibazalwane sikhanye inkanyeti ayikasitheli noma ngabe isithwe mafu isuke isitheke kwesikhashana emafu but ihlala ikhanya yona noma isithekile iyakhanya akwendeli ukhanze ukuthi ayisikho ayisakhanya noma seyisithele noma seyikhanya mhlambe sesiyibona noma seyiye ngale ngephasa ayisakhanyi iphupho ihlala nje ikhanya ibonakala nathi sibantwana bantwana baNkulunkulu fanele la sivele la sikhona khona kubonakala ukuthi eh umfana kaNkulunkulu lo haleluya uthe mangalenye ilanga akudingeke ukuthi uzukhulume kuthi hey phela mina ngiyakholwa mina eh ningakwenti nje lokhu nami nami uvala la wente letento haleluya uvale lo mlomo wente letento utawusho labantu bathi hayi khona eh ningabe phela ningabe ukukhuluma lokho nase kunabantu bani nje niyamati ukuthi uphambene nekufuna leti nto leti vele uyatikholela batawugcine sebakwati ngisho noma ngabe kuthiwa kudingeka ukuthi mhlambe ngalelo langa kuyathandazwa kuleyo ndzawo batawucela wena ngoba bayati ukuthi vele umuntu lothandazayo uma ngabe nje umuntu lowenta letinto ubhite ngala ngala phinde uthi eh insizwa evangeli noma uma kwevangeli kanti uyabhica ngale uphinde uthi shobe uphinde uthi vumbu ngala eh nawe ushomele esigodini awusasiyi umzalwane eh uya ulingisa i-chameleon eh nawufika la eh, la ku green khona nawe so green nawufika la kubovu khona nawe sowubovu eh ufika la kumnyama khona nawe sowumnyama akufuneki isibazalwane sente njalo mwana wonta lento leyo abaye basambona kahle nalo Jesu wakho labantu uthi uphi ngani lo Jesu labantu bama-advertiser eh mina ngithandi ke vele konelwa bazalwane nalabantu abasha nangibafundisa ngeke ngisho angithandi lo leli vangeli ngoba nababona wena batawuthi ibandla lase-True Transformation noma abantu labasha base-True Transformation benta kwekuthi babone munye sonke sesibhocekile haleluya so kufanele livangeli siliphile lithi nse haleluya umusha nje Kwasho ingoma ithi lapha sisi eh, liphahla lami ngingamangali ukuthi ngathi cishe thina sacishe sevana kakhulu naye. Uthi sikhule kanye kanye bazalwane vele besi nathi libele nje mina ngicedzanga. Eh wabe uyangemuka yena. Ngingaliqedzi libele haleluya. Eh eh kunengoma lethi insizwa mayihlukana nesono iyaphila ithi gelekece. Ayibona Moses. Eh. Wayibona Timothy? Yebo. Ithi insizwa mayihlukana nesono yona iyaphila ithi geleke. Yebo insizwa ihlukana nesono yona iyaphila ithi geleke. Geleke. Haleluya. Bengenza nje bazalwane lapho. Bengenza bazalwane. Eh, kuthi asibonakale bazalwane, sibonakale. Leli vangeli nasihamba ngakwelivangeli kufanele libonakale. Nabo Pawula nabahamba abazalwane bewungababuti boPawula ukuthi eh uyakholwa yini Pawula. Bebabona labantu ukuthi labantu laba abantu baNkulunkulu. Ngiyayithanda indzaba yaPetro. Ngawabuka Petro ngisho saphika Petro. Bathi hey nalokukhuluma la vele ukhulumisa kwakhe lo muntu kanye yena uthi uyatiphikela nkosi yami ukuthi awu analo muntu angimati lo hey nakathi uyaphika bathi hey Eh nakhona sinawuthi ngisho uvela vela uthi uyatiphikisa athi wena wena ukhona lapha wena uyakholwa. Mm. Sebakubonile uthi kodwa ungaphiki wente lento yaNkulunkulu. Mwana sobhaca sowuphika wena uyayifihla lento yaNkulunkulu. Haleluya. Asihambeni ke bazalwane eh siye lapha encwadzini ya Efeso. Eh ngifuna lokuthi si sibone ngoba nasihamba evangelini bazalwane funa sihlome. Sihlome ngetikhali letingito ukuze silokhona kumelana nalomubi. Siye kwaseFeso 6 eh sitawufundza 12 na 13 khona. Ngobe asilwi nebantfu, kodvwa silwa netikhulu temimoya, nemandla, nebabusi bendalo yalobumnyama, nemabufa abomoya lababi labasemkhatsini. Ngako-ke hlomani tikhali tonkhe taNkulunkulu, khona nitewuba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi, nitsi nome senicedzile kulwa nigcine ninqobile. Haleluya. Ngokuphindzele, ngokuphindzele. Ngobe asilwi nebantfu, kodvwa silwa netikhulu temimoya, nemandla, nebabusi bendalo yalobumnyama, nemabutfo abomoya lababi labasemkhatsini. Ngako-ke hlomani tikhali tonkhe taNkulunkulu, khona nitewuba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi. Nitsi nome senicedzile kulwa nigcine nincobile. Haleluya. Mwana lo mbhubhu wami angisawutholi kahle Timothy wena emalini. Ukhuluma ngathi uthi va va va. Haleluya. Ehe. Ngiyayibona le. Eh ungayendi le nto leyo Timothy. Eh bazalwane lithi lana ngobe asilwi eh ne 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 nenyama. Haleluya. Silwa netikhulu tabomoya. La la bendalo yalobumnyama. Haleluya. Ningakhophi wabhala. Haleluya. Eh silwa netikhulu tabomoya. Eh uma ulwa ke netikhulu tabomoya awulwi njengesibhakela. Kuthi utawufike nje uthi angidawugadla. Ngidawugadla. Le demoni ngidawuthi ngilibona nje ngilifaka esibhakela. Angeke. Sibhakela sakhona silandwa lekamoya. Haleluya. Nakuthiwa lapha akufaswe amabhandi, tingene ebhandini, sukulandza sibhakela lekamoya. Utawusina ubuye ugadla lapho ugadle kuvakala. Ugadlise kwanaba labajima baze balathele tinto tabo leti ukhanze sebangasakhoni kuhamba. Lomunye bathi awuhlanganise tandla la ngemuva la. Akasakhoni kwakuhlanganisa tandla la nemamasela asagcwele la. Akasakhoni kwakuhlanganisa tandla tiye emuva so. Bathi awutinwaye la mhlana akasakhoni isandla siye mhlana. Kanti letethu tiyafikela sekuthi nje kwamanje ngibanjwe ngina inawe ngibanjwe ngina isudu ukuthi ayifuni ukuthi ngiyonwaya le ngona siyafikela. Eh we but silwane tikhulu bazali tikhulu ke atiphumuli. Haleluya. Akukho ukuthi nje la uthi ngihamba uthi